Walk in humility. What has killed the body of Christ and our communities today is pride. The image that we want to build for ourselves is not the image of God. Fwe bene fwe tulefwaya ukuicita brand, tatuleicita brand ng'abana ba kwa Lesa. Ilingi tulefwaya tucite brand abantu baletutina nga nifwaya washimapepo wasanga you want to brand yourself na bantu pakukumona balepitila muli umo. Imwe bashimapepo, imwe mulayumfwa nimwe banani imwe? Ah, yote tumubamone first. Eh, landeniko. Sorry, sorry, mwe tuli panchito, landeniko naba Anita fye pakukumona fye tulepitila mu bantu. Anita, what sort of branding is that? But that's what pride can do. No, we are honoring the great. Elo imwe nga muletonaula. No, we are honoring the great. So abantu fulo abakumbuluka pakutila fye mwise mumbone mwe ndi chibombelo fye kuti wayachindika echipyango wakana okuchindika omwine wikete echipyango mwaba shani imwe? Humility. Bambi mwapepelako fye utungulu tubili nato twa malaria, amabeya yachita shani yaima. Mulefwaya abantu fye balewa fye panga batata mukese tupepelako ingulu fye sha malaria, isha malaria fye, isha malaria esho mwakulilapo umutwe. Ichindikeni, tamungumfwile, ichindikeni, ichemeni, wimbeko fye akalwimbo kamo, usamuneko fye kamo, twambe okukupapata ulangala iwe pali abaleimba ukuchila pali iwe balifwa ngolefwayo omone ukutila tapabo fo waba fwa. Akale kakakose kwaka we mutima shansha shashasha ewe mutima limba. Eh, apa uleko umutima wandi ulimbe pakutila ndande fye kozi namona efinso fyamba okundolesha refu afile ntinya ntinya. Walk in humi moneni Lesa ngakupala na talent, ile talent yakupala pakutila fye ukafike pali ilya potential, you have to be humble. Lesa ngakupala nechabupe waba a blessing. For you to reach your potential, walk in humility. Lesa bambi apa kuti amibomfye okufika apatali nomba ichilumba welesa napepa putaula amapindo mulifwe osanga mulenda mwachita fefe nibapika oku mulefwaya nga nikukwaya muleisa bonse nabafika elo balemilolela pantu nimwe bofe mwingafunda ichindike ichefye pantu batata mulashimikila bwino mulefwaya balemipapata lyonse yo mukeseshime twalamona twalamona tata ichabupecho techenu chafuma kuli Lesa. Account for it, avail yourself. Ifo bambia nita nga batwita simukondo oku twamona fe tulifuli tatuchelwa n'okuchelwa natufika tatwakwata mukatupela shinga awe ichabupe twakwata chikulu kuchana fo mwinga tupela. If anything, we don't even care about the envelopes. Aya lekeni mponte aha yo mukampela shinga mayo ichabupe nakwata is bigger than that ka honorarium. I carry the grace of God and I have to walk in humility because I am yet to reach my potential. I am on the way to my potential. I have not reached where I'm supposed to be. Lord, help me to be humble.